Luka chapter 18 ka verse 8. Ke a le bolella, o tla phakisa ho ba ahlolela. Le ha ho le jwalo, e tla re ha mora motho a etla, na o tla fumana tumelo e le teng lefatsheng na? Ho thwe ka letsatsi le leng morwetsana e mong o ile a kopana le mohlankana e mong. Yaba mohlankana enwa o tshepisa ausi enwa ditaba tsa lenyalo, mme a siya a entse peeletso. Yaba o re ho yena, ke atla ke sa lo lokisa, re tlo nyalana. Mohlankana enwa o tsamaile nako e telele, o ile ka dilemo tse ngata, mme ho tsamayeng wa hae o ne ntse a ngolla kgarebe ena hae mangolo, a ntse a mmotsa e ka ba ho ntse ho ya jwang na. Tse ding tsa dintho tseo a neng a di kupile ho kgarebe ena hae ke hore, ke kopa o dule ka tlung, o nne o itlhope, o boloke complexion e tle re ha ke kgutla re tle re tlo nyalana. Re a tseba, ha ke tsebe na ntse le ntho e etsahalang, ba ausi le bomme ba tla nthusa hore na ha ngwanana kapa morwetsana a beeleditswe a jwetswe hore o tlo nyalwa, a nyala lenyalo le lesweu, na ba ntse ba dula ka tlung jwalo ka hwa le pele ebe ha ba tswe ho boloka complexion. Empa ke a hlapanya taba e jwalo ha e sa etsahala ho latela hore matsatsi ana le ha complexion a sa e boloka ho na le di-makeup. Morwetsana enwa o siuwe ke mohlankana enwa wa hae, a re ho yena, dula o ntse itlhopha, o nne o kutletse direthe, e tle re ha ke kgutla re thakgole ditaba tsa rona tsa lenyalo. Ha maemo a se a etsahetse jwalo, abuti a iketse a ntse a lokisa hore na o bokella manyane jwang a lenyalo. A bile a ntse a ngolla moratuwa ena wa hae mangolo, a ntse a lata posong mane. Ho na dutse jwalo a mo ngolla mangolo, moratuwa o ntse o ya jwang. Mme ke dumela hore ka lebaka la hobane ho ne ho sebediswa mangolo ka nako eno yeo a neng a beeleditse kgarebe ya hae, a mang a mantswe a neng a kenyeletsa lengolong la hae ke hore ho lehlohonolo enke le pampiri hobane di tla o bona ha e le nna le pene re setse mahlomoleng. Ausi enwa o amoetse mangolo ana jwalo ho fihlela nako eo a neng a se a dumela hore ke a tseba hore na mohlankana enwa wa ka ha ngoletse tjena, ke a nahana hore hobane ke a tseba o tlwaetse ho sebedisa dialogue e itseng, ke a tseba mantswe a itseng ona a ntse a le teng, mme mantswe a neng a sa sale ditabeng tsa hae ke hore ke ntse ke tla, ke ntse ke lokisa. Ba bang ba batho ba neng ba bona bile ba tseba ditaba tsa morwetsana enwa, ba ne ba mmotsa hore na o sure hore abuti eo ha baleya, o sure hore ha itholla ba bang ba beterenyana pejana, o sure hore ha bapale ka kelello ya hao fela. Mme ditaba tsena di ne di na le ho bidikoloha kelellong ya ausi enwa, a ipotse hore na e fela ditaba tse ka nnete tse batho ba di buang ha se tsona. Ho ile jwalo ho fihleletse morwetsana enwa le mangolo posong mane a se a salate, a re ke sentse ke tseba hore na motho wa ka o itseng. Le ha molaetsa o ne o fihla o re hela mmanyeo o na le lengolo posong, o na re fela ke sentse ke tseba hore na ditaba tsa lona di reng. Morwetsana ena ho latela o re o ne a dumela hore o se a tseba ditaba tseo mohlankana wa hae a di buang. O ile a qetella a nyahame ka ho yena, ya bataba ya ho boloka complexion le ya ho kutletsa direthe tsa hae, a kgawana le tsona, a ikela a itswela. Ho thwe ka letsatsi le le mohlankana a fihla,
ya re mohlankana ha a fihla ha bo mogwetsana a bile a dumela hore ke lo fumana motho wa ka a hlapile a bile a se a le ready hore re a tsamaya. Ya re ha fihla ke ho nyama ho holo ya ba hore yena a o nthabise moratuwa wa ka ho etsahala jwang jwale. Hempa lengolo le ke o romeletseng lona la o qetela ke o jwetsitse hore letsatsing lena ke tlo o lata re a tsamaya. Ka nako eno ngwaneno wa batho o itlwetse o mahleke ho hlekamane fela. Yaba mohlankana ena o iswabile ke boemo bo wa kopanang le bona. Mme ya ba hore ka nnete le ha o ka ba wa thwe ka nnete ke a itlama ena ya tsatsing lena e keke ya sebetsa. Ya ba kwana makalang hore na athi o no ntse o salate mangolo wa ka, athi lengolo la ka leo ke o ngoletseng ha wa utlwa ditaba. Ya ba ke ha botsa hore na hana o itseng. Tsatsing lena re kopana le mantswe ana ka ga lentswe la Modimo. Ha ke batla ho nka ane hore na o tla wa hlolela na. Empa ke rata ho nka karolwana ena ya mantswe a hore ya badileng. Yeo morena Jesu a neng a bua mantswe ana ha qeta ho bua pale e ngata, a qeta ho bua parabole eno ya ba hore ho ba rutuwa na mohlang mora motho a tlang o tla thola tumelo e sa le teng na. Ile le ka morao hore morena Jesu a bua diparabole mona ha o ka bala chapter 17 kaofela ha yona o ne ntse a bua ka diparabole tsa ho tla wa hae. Mme tse ding tsa dintho tsa di buile mono ke ditaba tsa hore mehleng ya Noe Modimo o na ke a bolella Noe a re jwetsa batho bana hore morwallo wa metsi o atla le aheng a reka e tle re mohlapula ena le tle le balehele ka ga reka eo. Ene wa tseba ke ka nako yeno yeo Modimo a neng a re morwallo wa tla Bibele re ho no ho isoka ho ina pula le khale le fatshe le ne le sa kolobiswa ke phoka e hlayang fatshe. Mme ka lebaka la hobane e ne le ntho e sa tsebahaleng e sa dumelleheng ho ne ho sena motho ya dumelang hore ntho e jwalo ke ntho e ka etsahalang. Ho ile jwalo ho fihlela letsatsi leo etela leo Noe a neng a reka ba bileng ba kena ka ga yona ba ikwalla le lelapanyana la hae. Ha dintho tseo morena Jesu a di buang tsa ho tla wa hae o sebedisa lentswe lena ke tla ka pele kapa ke a tla haufinyane. O re ke tla neng haufinyane. Okay. Taba ena ya ho tla haufinyane e bona hetse e re phasamisa ho latela hore itse ha morena Jesu a qeta hore o tla haufinyane le ba bang ba barutuwa ba hae kapa barutuwa ba hae itse ha qeta ho tsamaya fela ba re wa tla. Mme ba sentse ba mo lebeletse bo Paulos ya re ha ba ngola ba bua mantswe ana ba re rona ba tla beng ba ntse ba phela ka nako e morena a tlang hobane o ne a dumela hore ditaba tsa ho tla wa morena Jesu ha se taba e hole empa ke taba e haufinyane ho latela hore Modimo kapa morena Jesu o itse ke tla ka pele. Empa ho bona hetse taba ena ya ka pele re hlalosana meng ya rona re le batho re sa enke kutlwisisong ya Modimo hore na Modimo re ene lentswe la Modimo le bua mantswe ana le re ho Modimo letsatsi le le leng ho Modimo dilemo tse sekete di jalo ka letsatsi le le leng. E le hore hona jwale tjena ka nepo kona re nang le matsatsi a mabedi Jesu a re siile. Mme morena Jesu ya tshwanang o itse ke tla ka pele. Ke mang a tsebang hore o tla tla letsatsing la boraro? Ke mang ya tsebang hore o tla tla letsatsing la bone? Ke mang ya tsebang hore o tla tla letsatsing la bohlano? Kapa ke mang ya tsebang hore lona letsatsing le la bobedi
Modimo dilemo tse sekete di jalo ka letsatsi le leng. Mogana Jesu ha ne a bua mantswe yana a re, ke a ipotsa hore na mohla mora motho a tlang na o tla fumana tumelo e ntse le teng. E ne lokela eba ke ntho e fanang ka moelelo o felletseng. E ne lokela ebe ke taba e faneng ka moelelo o felletseng. Ha motho a ka re, hey, ke a ipotsa hore na ebe ha ke kgutla mona moro ona wa ka o tla bontse o phela na. Ntho ka bo yona ha ke mametse ke ahlola, ke a utlwa hore motho yona ha tsamaye hoseng a kgutla mantsibuya. Motho yona ha tsamaye tsatsing lena a kgutla hosane le ha sa tjho fela e sentse ntjwetsa hore ehlile o na le nakwana ya ho tsamaya, mme ho tsamayeng wa hae ho na le nthonyana tse bohloko tse ka nnang tsa etsahala moro ona wa hae. Ya pele o ka nna o tlwa ke letsatsi hobane a le siyo ho nwesetsa. Ya bobedi o ka nna jwa ke dinonyana hobane a le siyo hore a ka tshela bo blue death. Ya boraro o ka nna utsuwa ke bahaisane ba ba bone hore mo ha buli kapa ha laete. Mogana Jesu Kriste a boko ya ho. Baratuwa baka, re tshepisong ya hore Mogana Jesu wa tla. Mme ke na le nako e ngata ke sa utlwe taba ya molaetsa ona wa hore Mogana Jesu wa tla o bua kgafetsa. Nare morutsane ke a hopola hore dilemong tsane tsa 2013 bo 2014 ho tla hore e meng ya melaetsa e ka sehlong ha motho no rerela batho go ba sukuluwe o no go bona Mogana Jesu wa tla. Ntho tse neng di bua ka nako eo boholo e ne le go Mogana Jesu wa tla. Ha ke tsebe na ke maitseng taba ya go Mogana Jesu wa tla e ke be taba ye re kwaelang re kgawana le yona re ke re shebana le thuto tse ding. Hobane taba yeo ho kgawana le yona ho entse batho ba lebalang. Bebele re ba itebaditse ka bomo, a se hore ba lebetse fela ba itebaditse ka bomo. Modimo ha entse tshepiso o tla e phethahatsa. Hore na ke ka mora le motse kae empa tshepiso yeo ya Modimo e tla phethahala. Hey, re ke o jwetse ha Modimo a ne a bua le Noah a re a reka, it was 100 years before ho na pula. Ka mora dilemo tse ka bang lekgolo kaofela ya ba kona morolo o tla o tlo ithuta hore na Modimo o sebetsa jwang. Modimo ha go Abrahama le ho Sara ke tla le fa ngwana kapa a re ke tla le fa ditlolo tse ngata. Ke re inkile hore ntate moholo Abrahama le mme Sara ba be ba fihlele nako kapa boemo bo re reng motho yena wa mme a ke a hlola a ba le bana. E le hore Modimo o shebeletse mme Sara dilemong tsa bosadi ba botjha, mmele o santsane o tjharola a na le bokgoni ba hore a ka jara ngwana ya ba o mo tloeletse ho fihlela nakong eo mme Sara a neng a sa dumele ho hang hore a ka ba le ngwana. Mme a re sheba tse ding tsa dintho tsa di entseng o qeteletse a khitla ntate Abrahama a re monnaka na wa bona hore re tlo shwa re sena mojalefa lefa lela rona le tlo jwa ke mang. A re bona ke na le lekgabunyane ke na le mokitsikitsi a ko montja mporoba le yena go fela mpa re tswalle ngwana. A lebetse go Modimo o entse tshepiso ya hore lona ditlolo tsa lona di tlo ba ka lehlabathe la lewatle. Okay, Modimo o ne a bontshe Josefa pono a lo ga toro
Josefa e le moshana monyane a lora bana ba bo kaofela ba mo khumamela ya ga pheta togena ya hae ba mo hloya empa ha re shebe ho nkile Josefa dilemo tse ngata a ba fihla naheng ya Egipeta moo a ileng a kwalla tjhankaneng teng ntho eo e soka e etsahala. Modimo o na go bana ba Israele ke tlo le lokolla lefatsheng la Egipeta empa mamela ho nkile dilemo tse ka bang 400 kaofela ha tsona ba Israele ba lebeletse topolo ya Modimo. Modimo o na go ba Israele ke tlo le fa Mesia mehleng ya moprofeta Malaki le ba bang. A re Mesia wa tla empa e re ko jetse dipake ho tloa ho Melkise ho Malakia ho a fihlela ho Matheu moo re bonang Jesu a fihla. Wa tseba ke le motse kae dilemo tse akanyetswang ho 500 about 500 years. Jesu ha tsamaya ka AD 00 e le hore selemong sa 00 ha tsamaya Jesu o re ho ba rutuwa ke tla ka pele o ho bona ke tla ka pele. Re selemong sa bokae 2025 re emetse tshepiso ya Morena Jesu. It's 2025 go re dilemo tse 2025 re lebeletse tshepiso ya Morena Jesu ya ho tla ka pele mme re mo lebeletse ka tshepo yohle le ka ho hloka tsitsinyeho. Baratuwa re na le batho ba ileng ba re rata ba ya ho tla wa Morena Jesu ba e phamolela hodimo ha ba ne ba e utlwa ha ba utlwa evangeli ba e rera. Nna ke tseba batho ba ileng ba diela mesebetsi, ke tseba batho ba ileng ba tlohela dikolo ba lahla ntho engwe le engwe ba re di senya nako Morena Jesu wa tla. Batho bao ntho bohloko ke hore ba di etse mesebetsing ba ile ba lapa hore ba lahla Modimo ba e ba batla mesebetsi hape ba tlohetseng dikolo bophelo ba ba imela ba lahla Modimo ba o bona hore na ba phanda jwang. But taba ena ya hore Morena Jesu wa tla yona ke taba e tileng. Baratuwa ba kae ha ke ntse ke lokisa molaetsa ona o seng hona ke ntse ke o rifuwa ke o mamela ke o bala ke bala ditaba tsena ebe ho tla taba ena ho latela hore taba ena ya hore Jesu wa dieya e bona hetse ba tshwenya ho batho ba bang. Motho e mong o na ka pipina ena a re a nkosi kanti kuse kube nini ubuya ulandi ibandla lakho. Ha Morena e tla ba nini o tla tla a ka papina eno. Ke dumela motho ena ha tla ka papina eno o na tshwenyeile ka ho yena. Ha Morena bo khokho bethu bo Daniel na bo Stefani hao Morena ba lebeletse o tla wa hao kanti kose kube nini tla ba nini. Right. Na Morena Jesu e hlile o lokela ho tla ka pele mme dintle. Okay. Mme dintle ho Morena Jesu ho jalo o lokela ho tla ka pele. Ha ke ntse ke lokisa molaetsa ona o seng hona le ntho ileng ya fihla ka hare ho nna. Ya ba ke re bana ha ba siwe ke motswadi wa bona, motswadi a ba sile ba setse fela
ba lebeletse go motswadi a khutle. Taba e etsang go bana ba utlwe ba labela go motswadi a khutle ka pelenyana ke ha motswadi a ba sile ba sena letho. Ke tlo ipheta bana ha ba siwe ke motswadi ba ba le tebello ya go motswadi a khutle ka pele, le motswadi mane maileng o tla tlameha go khutla ka pele ho latela hore o sile bana ba le mahlomoleng ba sena letho. Ebe ho tla potsena na Morena Jesu o re lahlile kgerehlwa, na Morena Jesu o re sile mahlomoleng, na Morena Jesu o re sile re le dikgutsana kgudu, na Morena Jesu o re sile re le fela. Mme ke ntaba e ka qosang Morena Jesu hore a utlwe a tlameha ho tla ka pele. Ke potso eo ileng ya fihla ka hare ho nna ena. Baratuwa ba ka, Morena Jesu ha na re siya lefatsheng, ha ne a bua le barutwa o la re ho bona, ke a le siya. A re ho bona, dula mono Jerusalema moo, ho na le eo ke tlo le romella ena ya tla ba le lona ka nako tsohle. E le hore Morena ha re siya fela, ho na le eo re setseng le yena ya ntseng a bona hore ha re na le ditlhoko tsa rona di a kwalwa. Alright, Morena Jesu o fi ebile hore eo e ke le fang yena o tla le ruta tsohle. A re eo o tla le ruta tsohle. Okay, re ke tlohelle ka ntle ho taba eo yena ya o re siweng le yena. Ha o kala hore fela ithu e ka go Morena Jesu o mona, hobane taba tseo di fihla ka pele ka lapeng, mme a di fihla ka pele ka lapeng karabo ya hlaha. Baratuwa le tia le hlapanya Morena o tshwanetse ho khutla ka pele. Ke buile mantswe ana ka re mme maganya ha o ka sia tlori ya semanene o tseba hore ebile ha wa pheya mo yang o se tla o dula ke re mme. Okay, all right, ha o tseba hore ntho engwe le ngwe ha ba tlanyeti o qetella ka nako engwe le bala hore hela hana ke sile ngwa. Baratuwa, Morena Jesu ha re siya fela mo ha re di khutsana khudu. Lebaka leo batho ba batlang Morena Jesu a khutla ka pele wa tsena ke hobane ba ikentse di khutsana khudu, ba ikentse ba hloki lefatsheng lena. Ha Modimo yena itse ke le naile mmuso a re busang, rona re batho busa re iketsa di khutsana khudu tsa mekopa. La tsa Modimo o re siele le tlotlo le fetisang dintho tsohle. Modimo o re siele le tlotlo le fetisang dintho tsohle. Empa taba ya rona e ka kelello, bothata ba rona bo hlamo ka mona ka kelello. Bibele e bua mantswe ana e re fetohang ka pheto ya ntjha ya dikelello tsena tsa lona. Bothata se Modimo, bothata ke rona ka kelello. Batho ha o ka batlisisa ditaba tsena tsa Modimo rona, ha Modimo ana re Modimo hana go tlisetsa mmuso go rona. Ba tsana bona etsa jwang? Batho ba le puso tsa mo botsang tate matekana le batho ba hae kaofela. Ha ba le pusong seta ho lla sa bona o tla utlwa bohanyetsi bo lla tlwe jalo ka ngwana le seya. Ke utlwa batho ba lla jalo ka katse. O utlwa bohanyetsi bo lla jalo ka katse. Hobane ba pusong ha ba etsa dintho fela ba pusong, hobane matlaka o bona bohanyetsi bo alla. Mamela re ba ka pusong lefatsheng lena, mme a re le ba ka pusong
bohanyetsi ba rona ke Satane. Hobane re kalla ka bohanyetsi, re ke ra hata bohanyetsi hore bolle jalo ka katse. Na ke utlwile bohloko. Ke utlwile bohloko. Ke utlwile bohloko hobane re ikentse disono, re le bana ba Modimo. Mamela, re ikentse disono. O tshwana hantle le motho a lapileng a kgwaetse gauta ka ga letsoho la hae. Okay. Ba feta lapeng. Muso Modimo re neile ona. Ba tsana di mo godilane mohlang taba ena ya the kingdom at hand ene senwela bophelo baka. Ho tloa ka nako eo ke ile ka ijwetsa hore ha ke sa tla ba le khoba, ha ke sa tla ba mokopa-kopa, mme bohanyetsi bo tla utlwa ka nna. Ena ya bohanyetsi bo utlwang ka nna ke lakatsa hore nka le phuthulela, empa nke ka le phuthulela fela bohanyetsi bo utlwa ka nna. Bohanyetsi bo re bo kenya emotion of no confidence. Ebe Modimo ya mala hlakoreng la ka hore empa ke ntse ke bona hore ntsona le bokgoni ba go ka busa. Ke ne ke jwetse Satane hore ha Modimo a nthusitse ke utlwile fankgedi ya mmuso, Satane o lahile. Ka re Satane o lahile. Ke ka bona go ke tshwere gauta e kana kana le tsong la ka. If you will only know hore na o tshwere ntho bohlokwa kae. Haeba o ka tseba hore na ntho e tshwereng ya Modimo e bohlokwa kae. Ha e bohlokwa moyeng fela empa le nameng. Ka letsatsi le leng kile ka ruta taba ena ya mmuso wa Modimo, ya tlholeho ya the creation ha Modimo ana etsa motho a mo fa borena. Tse ding tsa dintho tseo re di entse Modimo a re entseng ke se tshwantsho le ho tshwana le yena. Ya ba ke itsheba ke re ke tshwana le Modimo ka re hana Modimo jwang. Ya ba ke nahana dintho tsohle tse Modimo a leng tsona. Ya pele ka re Modimo ha a hlole, ka re ke ntse ke re ka re Modimo ha a hlole. Ha Bibele re Modimo ha a hlole. Jwale ke tshwana le mang? Ka re okay. Hela. Ka re Modimo ke morena. Oh, Modimo ke morena. Jwale ke tshwana le mang? All right. Ka re Modimo o a busa. Okay. Busong ya Modimo o busa eng ha busing. Ya ba ke fumana hore Modimo o busa dintho tsohle tse le hodimo le tse lefatsheng. Ya ba ke re okay. Morena ke a leboha. Ha o kala o thola Modimo, ha o kala o thola Jesu, o tshwana le Modimo. E ga ke re o Modimo. Ha wa nkutlwa ke re o Modimo. O Modimo. Bibele e bua mantswe ana e re Modimo. Re Modimo. Modimo o etsang? He, tse shebileng kwana wa di sutisa di shebe kwana ha bona ka di a sheba hantle. Modimo tse sa keneng taolong wa di khutlisa di kena taolong. Tse anang o buseya wa di gaya o di gaela ntle. Why o sa etse jwalo? Hobane o ntse o dula o lla ka maemo a o hlophang bosibo le motshiare empa o le Modimo. Kopa o feta potso ntse matla. Ke tswele pele. Mogana Jesu o botsa mantswe yana a hore na mohla ke khutlang na tumelo e tla bentse ile teng na. Ka nako eo mogana Jesu a neng a botsa taba ena, ke ha taba ena ya ho dumela ho mogana Jesu e sa qala. Mme tsela eo batho ba neng ba le mafolofolo ka yona, ba sile matlo a bona, ba sile tsohle. Ha ine le ntate moruti wa matsatsi ana na tla dumela ga bona re a hole mona. Empa ka hobane mogana Jesu
ha a tsebe tsa hona jwale fela, o tseba le tsa mehla e tlang. O ne a tseba hore le ha bana ke ba shebile bona le ba le batla, empa ke na le ba tlotla, mme bano ba tlotla ba tlo fokola. Potso eo le ha ne e sa toba ho tluwa ba ya galogalo, empa potso eo ne ya karetsa e re kenyeletsa rona hore na rona ba matsatsi ana ebe mohla morena a tlang o tla thola tumelo e ntse e le teng na. Ho na le mosadi e mong moo ditaba tsena tsa rona di qalang teng, a ileng a hlopha moahlodi e mong a mo kokotela hoseng ho le ho hong. E re ha moahlodi a re na ke mang, a re ke nna mosadi ane ke ne ke re tlong a hlolele he. Bebele e re o nkile nako e telele moahlodi a sa mo ahlolele, mosadi eo wa mohlolohadi a ntsa ya fela. Ke ne ke re letsatsing lena o nong hopole ha o kene ka kgotla, ebe ha etse ebe le hosane o atla. Ke ne ke re monghadi o la nlebala kapa ke la ka bona hore o la ba busy hosane he. E re ha hosane e etsahala sa mo ahlolele a kgutlele ho yena re monghadi ke bone hore tsatsing lena ha wa ba le nako ya ho kena ka kgotla, ke ne ke re hosane he. Mme tsela eo a ileng a tena moahlodi enwa ka teng, o la tshwara mosadi o tlang nga molahloyi. O la ukwa mme ha re ho ngwana, ai ngwana o tla wa nka wa tena. Exactly ntho moahlodi eo a ileng a qetella a etsa. A re ai mosadi o tlang nga molahlo, a go ke mo fe ntho e hlokang. Taba eo ha e re modimo wa rona ha se modimo o utlwang. Modimo wa rona ha o hloke ho pheta ntho a ngata. Ha o buile ha nngwe o utlwile, ka nako nngwe le pele o ka bua o sa bile a bona bile a kwetse tlhoko. Ke modimo wa rona eno jwalo. O la ka bona hona le thapelo tse a rajwang o sa di rapela. Ntle le ha eba lona modimo wa rabela thapelo tse di rapetseng fela. Nna hona le karabo tsa thapelo tseo ke sa di rapelang, fela di karabo di teng. Baratuwa ba ka re tsamaya le modimo ya re mamelang. E reng ha o kwala mahlo fela hore ntate ya mahodimo o santsa tseba ntho eo e hlokang. O tseba ntho e hlokang pele o ka bua, pele o ka lla modimo wa tseba hore o tlolla. Mme modimo o santsa ikemiseditse kapa o santsa a arabile sello seno sa hao. Modimo wa rona ha tshwane le moahlodi. Modimo wa rona ha tshwane le moahlodi. Mme le rona ha re jwalo ka mohlolohadi ya tshwanetseng ho ya ho modimo ha ngata. Modimo ne ke re hopole ntho ane ya maoba, ne ke re hopole ntho ane mo safety-leng. Modimo wa rona ha jwalo. Baratuwa ba ka, taba eo morena Jesu a ne a e bua hore na ke a ipotsa hore na mohla ke tlang ke tla thola tumelo e ntse e le teng na. Ke a ipotsa na mohla ke tlang ke tla thola tumelo e ntse e le teng. Taba eo e ne le sesupo sa hore leeto leo modimo leo morena Jesu a re siang ho lona ha o tloa bobebe, ha ho a lahla. Ho tsamaya le modimo ha ho a lahla. Ha o rena re ntse re eme letsatsing lena ha ho a lahla, ha ho a lahla. Mme taba eno ha e nke matla a botho, empa taba eno e nka mohau wa modimo. Nna ke somo ke le mong e re ha motho a keta o menshena re ngwana ka o sena hatla hle, ebe ke mo sheba ka re ke re hoja o na tseba hore na yona ya mmitsang sena tla ke a fokolang ha kae. Baratuwa hoja tumelo e ne jarwa ho latela bokgoni ba botho, nna nka be ke sa e kgona ho latela hore ke motho ya fokolang, empa ke ya mekajeno ka lebaka la mohau wa modimo. Morena Jesu hore na mohla ke kgutlang na ke tla thola tumelo e ntse e le teng na. Baratuwa ba ka mehleng ya kgale, batho ba kgale bo mme a lerema ha le ka la hlalosa
hore na tumelo e ne le jwang mejuli, le tla tseba hore na pholoho e ne le jwang. Ngwana Modimo maneng a tsamaya fela a inamisitse hlooho tsamaya le moo, o tsebe o ntse nahana ka Modimo moo, mme a tsamaya a nahana ka Modimo, ho bonahala matla a Modimo. Mehleng eo e ne re ha o thwe mohaisane wa kula, o le ngwana Modimo o tse o bona mohaisane, ebe hore mohaisane ke tlo mmeya letsoafo le hanghang. Mehleng eo e ne re ha o thwe thokolosi e patetse, re nyolohe kaofela re re ha re lo makalla thokolosi e lahlehileng. Kgale batho ba ileng ba thola ba ba le hloho la ho thola pholoso kgale, ho na le ntho tseo le ka ra qokelang tsona hona ba mehla ya jwale. Ha e bona le ntho re hloka Modimo a re thuse ka yona, ke hore re kgutlele metheong, ke hore re kgutlele pholohong, ke hore re kgutlele Modimong. We are far re hole, ene re hloka ho kgutlela Modimong. Ho nka motho ya le mong o itjwetsa ka ho yena hore ke hloka Modimo. Baratua, batho ba neng ba ema kgale ba re ga Jesu wa tla, ba tshintshile matsatsi ana, ba se ba re ga kena e prophesy, ba se ba re ga mehlolo, ba se ba re ga I am the mighty man, ha ba sa re ga Jesu wa tla. Morena Jesu o re na mohla ke kgutlang ke tla thola tumelo e ntse le teng na. Mehleng ena baena ha ba kopane, ha o tshwane le hwane ha ke ne ke o tjhaketse mme a dintla ke fihla hao, e nngwe ya ntho tseo re neng ke ra gona re sa di etsa ke o rapela ha mmoho. Ele hona jwale tjena re kopana, re retla ba bang, re a retla, re be re ne re siane ka hore ke tla go o etsa tse ding. Se tseo lo qolotsa hape, re tloa re sa rapela le a se le kgothatsa. Hona jwale tjena ha bana ba Modimo a kopana, ya ntseng a tla kerekeng ha lo kopana le ya sa eng kerekeng, ha re dumela hore o tla mo beseletsa ke a kgutlele Modimong, o fihla bonyoto ba ditse o feta. Ke re mme kerekeng kwa tsatsing jona we mosadi ana tlile ka wiki empeo, mme o septimi bina ikela kwana mo gotile ena ga go aga mo ha ikela kwana. Na mohlamo ga motho wa tlang o tla thola tumelo e ntse le teng na. Matsatsi ana ke re ke ha e sa fetole sebaka se mo re matlafatswang teng, empa e fetole sebaka sa mo re etsang competition. Ke ka lebaka lena a ka o jwetsang mosadi ena hore nke ka tla ka eta senana sonta sena le se tlang hape. What is a church? What is a church? O tlo sheba hore ba tenneng wena o serious o tlile kereke o hloka Modimo. Kereke e fetohile. Bebele e bua mantswe anana morena Jesu na bua aba go tla lona ge ke le se bela le sa di kopa le kopane hangata fe a re ha le kopane e mong a tle ka sefela, e mong a tle ka temana, e mong a tle ka kgothatso le matlafatsane. A re ha le kopane ya tlanga o kula le mme matsoho fole ya nyahameng le mo kgothatse. Hona jwale tje ha re kopane moruti o tlo demonstrate, ha re kopane o tlo bua ka sutu ya hae ntjha, ha re kopane
o tlo bolela ka mokgwa e le man of God ka teng. Sorry to say. Na mohla mo ga motho a gutlang o tla thola tumelo e ntse e le teng. Na o tla thola tumelo e sa le teng. Re phela matsatsing a bohloko, matsatsi ao ka ona batho ba batjha ba seng ba sa tle ka bongata thapelong, empa ba bonang ka bongata di-talent show. Tsela eo le yang ka bongata ka teng ha re ya di-talent show, ha re ne re ka raya ka palo e tshwanang, ha re ne re yo rapela, ke re le ha ene ka ba thapelo ya metsotso e 10 ho na le phetoho e kgolo e ne tla etsahala. Na mohlamo ga motho wa gutlang o tla thola tumelo e ntse e le teng. Ka ga kereke batho ba khumamelang ba re leadelang ho modimo, hona jwale tsena ba bona hatsa talenta. O tla ba utlwa ha motho a bapala ka lentswe mona, ebe re ha qeta mona o tlo botsa hore na ke binne jwang. A se phoso o etsa jwalo, fela re displaya talenta ho feta modimo ya letsang le yena. Ha bona bana ba letsetswang ba tantsha haholo, o letsa hore ha banna kobe hlooho. Na mohlamo ga motho wa gutlang o tla thola tumelo e ntse e le teng na. Ene re fihlela boemo bo re dumelang hore hele hana re sebeletsa modimo le serious ka nnete. Mehleng ya kgale e ne re ha bontate moruti ba kopana, ebe ba kgothatsana, ba rapela ha mmoho. Hona jwale tjena ha ba kopana, this is the sad truth, but ya ditaba tse etsahalang tseo re di utlwang. Kgale ha ba ne ba kopana hore mohlang ka modimo ke kopa re rapele ha mmoho modimo a nthuse. Ke utlwa ke le motho ya fokolang tumelong, ke utlwa thapelong ke theoha. Ha ko rapele le nna modimo a nthuse. Ebe go ba kgothatsana ka Jehova. Tsatsing lena ha ba kopana, ha ba kala ba dula ha mmoho, hentse le hore monna ke bone kereke ya hao e kgolo. Ebe monehelo wa hao ka Sontaha o etsa bokae? Ke a dumela o ja beterenyana, a ko mphele qheka la hore na le nna hore ke tle ke di hame di sa tlangwa ke etsang. Na mohlamo ga motho a tlang o tla thola tumelo e ntse e le teng na. Mohlamo rena Jesu wa tlang, na o tla fumana tumelo e ntse e le teng na. Mehleng ya re phelang ho yona, jalo ka ha ke tshilo ha o sa rerwa Jesu ya tlang, batho ba se ba rera thuto di sele, ba rera thuto re se ka re di sele. Ke se ka hlola thuto tsa batho bana ke tsebe na modimo itseng ho bona, mme ke hula mantswe ya nwaka. Batho ba se ba rera dithuto tseo ba itletseng ka tsona e le bona, mme thuto tseo batho ba di rerang e se le dithuto tsa bo spiritual father le tsa bo spiritual mother. Ha ba etsa jwalo ke ha ba le oppressa le ikutlwe le tlasa maoto a bona, ba tle ba tsebe ho nka sohle seo ba se hlokang ho lona. Mohlang Morena Jesu wa tlang, na o tla fumana tumelo e ntse e le teng na. Ha ke dutse mona, ha o ntse o bina hua kwana le kwana ho rapelwa, ke ha a bile ke o seng a re ntse re rapela, ke ha o tla mantswe yana ke reng re le batho ba maphutheo, re rapella batho ba bangata ho kenyeleditse le bontate moruti, mme ba fola le bontate moruti ba fola re ba rapeletse ho jwalo a ke re
lona le rapelle baruti hobane ha ona motho a reng ho jwang. Mme thapelong eo re e entseng ha re hloke hore motho yo mo rapeletseng a batlo ema ka pele a re ka nnete makutu ka ngrapella ka nnete ka fola. But matsatsi ana baruti ba hloka hore ha o ba rapeletsa o eme ka pele mo jwetse hore ntate moruti a ngrapella ya ba ke a fola. Check ntho tsa batho ntate moruti o ntshware hantle ha ke di ahlole. But na mohlamogana Jesu a tlang o tla fumana tumelo ntse le teng. Hanyane kapa ke re haholo tumelo ya rona e fetile ntho e bitswang bodumedi. Mme ha batho ba sa hlokomela hore tumelo ya bona e fetile bodumedi. Wa tsana bodumedi ke? Bodumedi ke ntho ane o seng o e tlwaetse. Ke se ke tlwaetse ga kena ka kerekeng re tla re ho modimo, re tla re ntate modimo. Ntho eo e se fetoile ke bodumedi. Mme le ha o etsa mona ha o sa utlwa letho, ebile ha o sa batla le ha o sa na tsotello hore na o utlwa eng kapa eng. E fetoile bodumedi. Hona le batho ba nanang hore ba ntse ba tshwere tumelo, a thi tumelo e ne lahlehe ho setse bodumedi. Re tlo bona ka letsatsi leo mora motho wa tlang hore ntho ena e ne se tumelo e ne le bodumedi. Na mohlamora motho wa tlang o tla thola tumelo e ntse le teng na? Na mohla Jesu wa tlang o tla thola tumelo e ntse le teng? Kapa re tla tshwana le morwetsana yale ya ileng a tatella a se a sa late mangolo a mohlankana wa hae posong. Hona le batho ba seng ba sena taba ga sentse re tsebana modimo o tlo reng. Ha bana tshisa ya kala ya go modimo bua le nna. Modimo ke entse eng? Ba re sentse re tseba hore na modimo o tlo reng. Until the last minute ha mogana Jesu a itla o fumana hore ntho ne o nana go wa itseba ke lefifi wena. Na mohlamogana Jesu wa tlang o tla fumana tumelo e ntse le teng na? Ikopole ha o kala o tsamaya le modimo sa mampela. Ke re ikopole ha o kala o tseba modimo sa mampela, o kala o utlwa modimo sa mannete hore na taba ena o ile wa enka jwang, hore na taba ena e ile ya ho nka jwang. Hopola hore na tshiso ya hao le kae ka nako eo, mme papise le hona jwale hore na yo kae. I can tell ha o sa tshwana le pele. Na taba eo ya o waria, na taba eo ya o waria. Ha batho ba se ba tumelo ya bona e fetoile bodumedi, ke ane eo le ha ba se ba lahlile modimo ba tsamayang kwana empa ba ntse ba tla kerekeng ba sa wari ka ga yona. Ke re o tla e bona ka tsela ena, motho ha o etse sebeng kgale ba ratuwa baka ha motho a o etse sebeng o na tsamaya lo batla modimo. Allah re modimo ke o etse sebeng ke kopa o nkgauele. Hona jwale tjena ha ba o etse sebeng, batho ba etsa sebe sa bona ba se fetola tsela ya bophelo ba se nkella le modimo. Re tla tsamaya ke tsona kaofela. Ha ba sa fumana sepheo kapa lebaka le tiileng la ho baka, empa ba se bona le mabaka a hore sebe ba se fetole karolo ya bophelo bo tlwaelehileng ba letsatsi. Ka mona ka manyalong ha o e mong a fokola a etsa phoso, ha batho ba lahlile tumelo e fetoile bodumedi. Ena ya entseng phoso, ena ya sa etsang phoso, o a iphetetsa o etsa phoso ya fetang ya yane a entseng. Ha ba sa fumana lebaka la ho baka, la ho sokolola. But letsatsing la ka jeno ke rata hore wena tumelo ya hao e se ke ya fetoa bodumedi. Mme ha e ba tumelo ya hao e fetoile bodumedi, tsamaya yo batla modimo. Ha ona motho ya tlo phusha, mamela, ha ona motho ya tlo suthumetsa, ha ona motho ya tlo utsusa mo no tla itsusa. Ho nka kato ya hao, hobane le ha motho e mong a ka batla a re wa o nyolla, ha o sa rate o nyoloha o ke wa nyoloha. Mosotho wa boemantswe yana re le o ka isa pereno ke nga e sa batlo nwa e ke anwa.
O monate kerekeng. Monate. Ho tjena. Batho ba ratuwa ba ka. Na mohla Morena Jesu batlang. O tla fumana tumelo ntse le teng. Batho ba tsamayang ba dumetseng Modimo ba etsa dibe. Ha ba qeta ho di fetola karolo ya bophelo. Wa tseba na ba etsang? Ba di etsetsa dikala. Skala. Ebe o beha sebesa hodima skala. Ere ha se sheba ka mahlo a ya ikahlola. A bone se etsa 1 kg. Ere ha sheba tsa ba bang. A bone di 5 kg. A ba re nna saka se betere. Haeba bophelo bo bophelang o ikompara le bana ba Modimo o ntse re wena o betere empa o phela ntwa isele o hloka hore o yo batla Modimo. O hloka hore o yo batla Modimo. O la ka bona motho a confrontiwa ka dibe tsa hae ra o mo confronta ka dibe ebe o ga empa le wena o ntse o se etsa. Hobane o keke wa amoela go ntwe ha o ke phoso mme ha o eleliswa ko re fela ke batle Modimo. Na mohla mora motho wa tlang o tla thola tumelo e ntse le teng na. Ke o khahlise ke iketse o tlo hahlwe ke nna o tlo hahlwe ke nna Morena wa ka Ntaele Morena Ntaele Morena ke mofo wa hao ke mofo Israel.
usitwe waka otsorele murena otsorele le usitwe waka murena le usitwe waka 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 murena Jesu le usitwe le usitwe waka le usitwe waka untshwarele ha ke tsebe na wena o mositetswe ka modimo mare ho se mona gore le ho sitwe waka morena le ho sitwe waka le ho sitwe waka untshwarele ako sheba bophelo ba hao o fihlela mona o kore le o sitwe waka morena wa marena le o sitwe waka le o sitwe waka morena kwala mahlo a hao ohle mo di teng o ko shebele ka hare kore morena ke tla ho wena ka bophelo ba ka le o sitwe waka ke atamela ho wena ke hloka ha tumelo ha o fihla o fumana tumelo e ntse le teng bula molomo wa hao o kore morena bophelo ba ka ke bona dibetsa ka ke tsena ke atamela ka tsona phela tirone ya mahau wa hao ke atamela ka tsona phela lereko la hao ke atamela ka tsona le o se bona ebe ke re modimo wa ka o sitwe waka bophelo ba ka bo hloka wena o sitwe waka moya wa ka o hloka wena o sitwe waka bophelo ba ka bo hloka wena o sitwe waka lelapa la ka le hloka wena o sitwe waka lenyalo la ka le hloka wena o sitwe waka mosebetsi wa ka o hloka wena le o sitwe waka beka wena ba hloka modimo o ko mojwetsa gore modimo ke sitilwe modimo ke momempa o sitwe waka keke ka shela ka gara dibetsena keke ka shela ka gara maswadiana keke ka shela ka gara maswadiana keke ka shela ka gara bophelo bona ke tla dula ho wena ke tla balela ho wena modimo wa mahodimo o ntshwarele modimo wa rona o sitwe wa rona hantle dipelo tsa rona di a o ratwa le o fokole wa rona hantle dipelo tsa rona di a o rata dipelo tsa rona di a o rata modimo wa rona dipelo tsa rona di a o rata moya wa Jehova maphelo a rona a ya o rata modimo wa phelang modimo wa moholo o sengona re ya kokobela ka lebitso la Jesu matla a hao ke matla a ya phedisang ke matla a ya etsang tlholeho ke matla a modimo o phelang le o sitwe waka morena leho sitwe waka morena leho sitwe waka morena
Ke molato wa hao morena, ke molato, ke molato, ke molato wa hao. Ke tla o fa jwale, ke tla ke inehela wena morena wa marena. Inehela wena kamili ni moya, Gitsahanyanyane umphathote, Give me more tip, Marina. Give me more tip. Se chave Isita de bona facelena. Esse dale que faço que o khate que o khate que o khate Ukore se fapa no saka kita se jaraka mahita. Se fapa kita se jaraka, kita se jaraka. Wena ole kaburaka, ole kaburaka, onjari samurena. Utimele wuna uzalwe buwena, Utimele wuna uzalwe buwena murebo. Oto ahe hona murena, oto ahe hona wena vela, wena vela, wena. Ako kwa le mahlo ha o ko thole ka motse mmedi fela. Ako kwa le mahlo ha o ko thole fela ka motse o le mong fela.
Modimo ya lehodimong, lentsweng la hao o re na mohla o kgutlang o tla fumana tumelo e le teng. Re eme mona ka jeno lena re etsa tshepiso, o tla re fumana re o emetse. Re tla dula boteng ba hao, re tla dula maotong a hao, re tla dula botshepehing ba hao, re tla dula le ha dintho di sa ye hantle, re tla dula le ha re sena dijo tseo re di jang, mara re tla dula. Re tla dula le ha ba re botsa dipotso hore na ho fihlella neng, re tla re ho fihlella a kgutla. Re tla dula ka lebaka leo re fe matla ao re senang ona, re fe bokgoni bo re senang bona ka lebitso la Jesu. Re batho re a fokola, re etsa diphoso, mara mohau wa hao o re lekane. Re kokobela tlasa madi a hao a re hlatswitseng. Re re ho bolokwa ke wena ho fetisa ho bolokwa ke dintho tsa batho. Mme re etsa kano ka jeno hore re tla dula, re tla dula, re tla dula maotong a Jesu. Re tla dula, re tla dula, re ka se suti. Rona re tla dula, Re tla dula, re dula, re dula, maotong a Jesu. Re tla dula, re tla dula, re ka se suti. Rona re tla dula, re dula, hole buima, maotong a Jesu. Re tla dula, ha ba re soma, re ka se suti. Rona re tla itulela maotong. Le la sehelwa ke dintho tsa bophelo, e re tlolela, re tla dula, rona re tla dula morena, batho ba o siya, re fokola, le ha bana ba sa re utlwi, le ha ba re tsebela mesebetsing, le ha re robala ka tlala, re tla dula, re tla dula, re tla dula, rona re tla dula jwale. Shema motho a pela hao kore re tla dula. O ko mo sheba hore a ko dule tse mmanyeho, a ko dule le rona maotong a Jesu. Bophelo bo teng, haleluya, re ka se suti. Shapela moya o halela matsoho a maholo, shapela morena Jesu matsoho a maholo, a kore ke tla dula. Haleluya, haleluya. Morena Jesu Kriste a boko haholo. Wa tsa ona nna go tlameha o jwetsa Modimo hore Modimo
le ha maemo ana ka tla o ska bana na hona batla ke tlo tloela ke tlo dula hona mona le ha o ka iphapanyetsa sello sa ka ha ke rapela mamela modimo o tlo o tsebe ha hona mo ke yang ke tlo dula maotong a hao mona le ha dintho di ka tsa senyeha mare o tsebe modimo le ha o ke wa di lokisa ke tlo dula ho wena o di lokisa o sa di lokisi modimo wa ka le ha o ke wa mphapapa o tsebe ke tlo dula ho wena ke lapile ke tlo dula ba tla ba re o setse morao ke batho ba lapile o tsebe ke tlo dula ke tse ke lapile tjena ke tlo dula ke tse ke swabile tjena ke tlo dula dintho di ana o loka tjena ke tlo dula hallelujah hona na go tla me go motobe go mojwetsa modimo eng go jwetsa ha ona mo ke yang na o ke kwa mpha mara o tsebe ha ona mo ke yang na o ke kwa mpha mosebetsi ke kopile ka dilemo o tsebe ha ona mo ke yang ke tlo dula mona ke tla shwela mona ke tla shwela mona ke tla shwela mona o gatelela go bona mogena Jesu Kriste o rena na le lona le tla tsamaya jalo ka ba le ba ile o araba pitu go se hore morena re ka ya kae hobane ke ho wena mo hona le dipolelo tsa bophelo morena re ka ya kae hobane ke ho wena mo re phelang teng re ka ya kae morena hobane ha re le ho wena re na le bophelo amen sheba ho Jesu hona le bophelo jwetsa mohaisano gore hona le bophelo manyeo o dule mona o mo jwetsa he wena hona le bophelo mona ha le moholo o ska ba he wena mona tla ngula kampa haleluya mara o re bophelo bo teng mona morena Jesu Kriste a boko haholo shapela moyo o halela maso haholo shapela moyo o halela maso haholo